Nyang keujeuet keubiasaan jih, meunyoe ureuëng kana peunyakét dengki, nyan peunyakét darah manyang bagaih keunong, atau darah tinggi, meunyoe bahasa Indonesia. Ha, babah geudong iék lé darah geuilhab. Leubeh-leubeh nyoe nyang ka jeuet keu tradisi masyarakat, nyoe langsong kontan lôn peugah melalui mimbar, supaya keupeue na gleh até bacut ureuëng. Apalagi kamoe-kamoe teungku. Buet tan, jak u blang han, ék u tan, keureuja peurontok tan di kamoe teungku. Tapi bak saboh uroe geu-eu kamoe ék moto, nyang ka pèk-pèk ureuëng-ureuëng nyang beungèh keu teungku. Nyang pane péng geucok geubloe moto, geukeureuja tan. Padahai kamoe nyang na sagai teungku nyoe geuseumeubeuet óh uroe, meunyoe na jadwal khatib Jumat atau na jiundang bak dakwah sigoe-goe, nyang keu nyan na raseuki hana ka keutan. Tapi gobnyan watèe geu-eu teungku bloe moto ka icah geuh. Kadang-kadang teungku nyan tajak tueng gampông geutanyoe. Tajak tueng udeh teungoh geubeuet 15 thon, tajak tueng talakèe bak pimpinan dayah, neubi teungku nyoe gampông kamoe. Karena gampông kamoe seupôt, Pak, hana panyöt lom. Tajak tueng teungku nyan teungoh geubeuet keudéh gampông. Watèe geuwoe gampông geutanyoe, teungku nyan ngon ié baba putéh. Jangankan rumoh, meutanoh, mubé ôk tan. Teutapi lé geumat dayah, lé geupeudong balè peungajian, ka ramè murit, ramè jok seudeukah, hana trép keumudian ka geudeungoe beurita teungku nyan ka geubloe tanoh. Nyang ka icah laju. Nyang gobnyan ka meulayeue geulisah malam han teungeut lé geuh. Geubalek keunoe kon, geubalek keudéh kon, han teungeut lé, nyang ban icah geuh. Hana trép keumudian ka geupeugöt rumoh teungku nyan, rumoh beutôi leupah raya lom. Nyang ka mumang bak geudong laju. Mumang lheueh bak geudong, sapeue kon. Hana trép keumudian geudeungoe beurita lom ka geubloe moto teungku nyan, nyan laju reuneng geuh. Ngon awak piek bakong reuneng gobnyan lom. Geujép paramèk, paramèk han puléh reuneng, geutipèk koyok, koyok-koyok han lawan. Hai geupike geucok koyok geublender geujép, nyan pih hai patéh puléh mumang. Hana trép geudeungoe beurita lom teungku nyan ka leupah u tanoh suci geujak peubuet ibadah umrah. Meutumpôk lam abèe reubah geuh. Icok lé keuluwarga iba keudéh rumoh sakét, ipeuubat. Kiban keujadian keu dokto, hom bak geudong reubah sang darah tinggi geuh. Ipeuriksa dokto hai rumpok peunyakét. Kali nyan hana trép keumudian trok ureuëng gampông jak peugah bak gobnyan lom teungoh sakét geuh. Hai teungku, baroesa peue nan teupeu. Lé geuwoe di tanoh suci, nyan moto Avanza ka geugantoe lom, ka geutuka laén ngon moto Innova. Laju seungkak nafah, mata meubalek-balek, lam ruang ICU payah peutamong. Itanyong lé keuluwarga bak dokto, kiban cara ureuëng chik lôn sakét parah that. Ikheun dokto, kacok kapuwoe lé keudéh. Hai keupeue ipuwoe jih, gobnyan sakét geuh. Nyang keuh sakét ureuëng chik gata kon sakét rumoh sakét, na puwoe lé keudéh. Geumeudawa keuluwarga kiban neupeugah kon sakét rumoh sakét, i gobnyan meuleumoh hai geumumoe pih. Han ka patéh? Han. Cok ureuëng chik gata peutamong lam ruang praktek lôn. Icok ureuëng chik ipeutamong lam ruang praktek, icok dokto ipareksa ngon komputer. Jinoe kon alat canggih USG. Watèe USG lé komputer, iteubiet bak komputer dengki meutuléh. I goe laén watèe ilôn ngon nyan meutuléh putra inan kolesterol, darah tinggi, i gobnyan dengki nyang keudum parah. Nyan pih stadium 3 lom. Rajeuet keu kanker. Nyoe kacok kapuwoe lé keudéh, kira kawoe kabloe kitab dua boh. Kitab tasawuf saboh Muraqi Ubudiyah, nyang keudua kitab bah maté yaitu Kasyful Ghummah, taundang teungku u rumoh, taiseumeubeuet ureuëng chik gata kitab nyan, tamat geubeuet dua boh kitab nyan, insya Allah sehat geuh. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng dengki hana peuubat rumoh sakét, hék dokto bai peuubat han puléh-puléh. Maka